Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic mbuo daaih mangc yie mbuo gaatv ndiangx oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo gaatv nyungc ndiangx nor, ninh nyei ndiangx naaic hnangv deix gaeqv-normh ndiangx nor oc. Gaeqv-normh ndiangx hnangv deix nyei yaac mv zeiz. Mv nyungc ndiangx naaiv ninh nyei normh hlo jangv nyei, hlo jangv nyei orqc, ninh normh naaiv ngaengc nyei. Deix baav nor mienh gaeqv ninh normh daaih mingh zieqv wuov dapv hnaangx nyei hnaangx-atv o haaix. Maaih deix yaac dorh mingh zieqv muoc o haaix, zieqv haaix nyungc yaac duqv nyei oc. Naaiv ninh normh naaiv longx nyei, ngaengc orqc, ngaengc hlo gox ngaengc nyei, yaauc nyei, zoux haaix nyungc yaac benx nyei orqc naaiv. Maaih deix ninh mbuo dorh mingh beu ขนม o haaix. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei biauv maaih yinh oc. Maaih yinh nor, yie mbuo goix naaiv daaih, goix nyungc ndiangx daaih dorh mingh zoux lai. Naaiv goix ninh ndiangx daaih liuz, maeqv ninh gu'nyuoz fim daaih zouv oc. Maeqv ninh gu'nyuoz fim, nongc ninh gu'nyuoz fim. Ih zanc naaiv ninh ndiangx ngaengc haic oc. Maiv gaengh maiv hemx. Maiv gaengh. ก็จะแหม วันใด ผมก็โบะเหมือนกัน โบะมันจะง่ายกว่าอันนี้ อันนี้มันแข็ง อันนี้มันจะอ่อนละ Naaiv goix daaih hnangv nor oc. Hnangv naaiv naaiv mv baac oix zuqc aengx maeqv guangc camv nyei, oix zuqc aengx pai ninh nyei goux guangc camv nyei cingx daaih benx nyanc. Pai liuz nor, duqv gu'nyuoz lunx wuov, mbuo oix zuqc hnangv nor fietv caux wuom orqc, hnangv eix leiz hnangv deix ndaangh o haaix, daau o haaix. Gorngv mbuo mv ziemx jienv wuom nor, fietv daaih ngoi yangv nyei. Mv zueic, mbuo ziemx jienv wuom fietv daaih nor, ninh aengx gauh baeqc deix. Fietv daaih zouv. Mv nyungc ga'naaiv, naaiv janx ninh mbuo heuc ต้นตาล oc, zouv daaih mangc ga'naaiv. Kuv haic oc. Naaiv zouv daaih nor ninh imh im deix dien nor, imh im deix dien nor orqc naaiv naaiv. Janx ninh mbuo daaih tengx jienv zoux mv norm nyinh. Ih zanc mv norm nyinh naaiv, o wuov janx-daic nyinh oc. Yie mbuo heuc janx-daic nyinh naaiv orqc, beiv duqv dieh norm deic-bung heuc hnangv haaix nor. Ih zanc naaiv nyei die nyei maa nzuonx seix. Nzuonx seix yie mbuo tengx zoux nyinh. Naaiv mienh muoz-doic mbuo mangc jienv naaiv naaiv, janx ninh mbuo daaih tengx zoux biangh oc. Zorqv biangh daaih an jienv wuov, wuov ndaangc benv wuov orqc, zoux nzueic naaiv. Naaiv nyei dorn orqc, nyei dorn, wuov, janx ninh mbuo gorngv wuov บวช naaiv orqc, บวชหน้าไฟ บวชหน้าไฟ. Wuov, janx-gux daic liuz nor, maaih fun-faqv benx jangc dorn nor, ninh mbuo บวช, บวช bun, บวช benx janx-hoh siangx oc. Mangc gaax naaiv, nyei dorn motv motv deix junc gau, nyorx da'norn da'norn deix. Ih zanc naaiv yie dorng jaa longc janx naaic ninh mbuo nyei leiz hnangv nor oc. Mbuoqc benx houh siangx dorn nyei loh. Mbuoqc hnangv nor naaiv, mbuoqc mbu'ziex hnoi yietc duqv nyei oc. Sueih mbuo eix. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ยังเรือนตนอย่าใจร้อนนะ อยากจงสันติ ผู้ไก่ตัวจังฟ้ามัวบ่นเศร้า บ่รู้เก่าแนวหนาว บ่รู้สาวสืบสน บ่รู้ตนและฝ่ายเต้าหวังบ่ได้ แต่ใส่บ่ผ่อนได้เป็นยาอดใจได้ ฟังดีเอาเป็นที่สอนใจ เราจะไขบอกเล่าถึงลูกข่าวทำร้ายปันนี้ท่านทั้งหลายหนุ่มเฒ่า มีสันดานเขาเป็นประธานจริงจัง Yie mbuo tengx nyei gux zoux sin 4 hnoi 3 muonz oc. Ih zanc ih hnoi naaiv benx nqa'haav hnoi aengx caux nqa'haav muonz. Nqa'haav hnoi caux nqa'haav muonz naaic, bienh nyei gux nyei sin-sei daaih orn jienv naaiv ga'nyiec biauv bun mienh muoz haaix duqv buatc. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo aengx cingv duqv maaih janx daaih mborqv lorh mborqv nzox haaix bun nyei gux muangx, weic zuqc wuov zanc ninh yiem nyei ziangh hoc ninh oix muangx janx mborqv lorh mborqv nzox nyei eix leiz oc. Oix ดนตรี haaix orqc, oix nzung haaix, oix mienh daaih hnangv ninh mbuo gorngv wuov ฟ้อนรำ haaix. Liuz hitv deix hmuangx maaih gu'nguaaz-fun haaix daaih ฟ้อนรำ bun ninh mangc oc. Ninh weic zuqc ninh oix haic. Liuz nor mbuo dorn-jueiv fun-faqv haaix zoux bun ninh mangc. Ih zanc mbuo buatc jienv deix i dauh gu'nguaaz naaiv zoux zuqc nyei gux nyei faqv oc. Ih zanc naaiv ninh mbuo daaih ฟ้อนรำ orqc, ฟ้อนรำ naaiv bun wuov gux taaix mangc. Daaih ฟ้อน daaih รำ orqc, weic zuqc wuov zanc ninh yiem nyei ziangh hoc ninh oix haic. Ninh njaaux ninh nyei fun, ninh nyei faqv haaix ฟ้อนรำ. Ih zanc ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh nyei fun mv gorngv faix mv gorngv hlo, yietc zungv daaih ฟ้อนรำ bun ninh mangc oc. Ih zanc naaiv dongh baac wuov hnoi aqv oc. Ih zanc naaiv janx-hoc siangx ngor haaix daaih tengx zoqc mienv liuz aengx daaih dorh wuov nyei gux nyei sei mingh janx-daic gemh orqc, mingh janx-daic gemh buov. ต่อไปเราจะได้ถวายนะครับ ตั้งนะโมสามจบ โอ้ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า หมดเลย หมดเลย ไปอยู่ Ih zanc naaiv yangh jauv mingh janx-daic gemh go nyei oc, 1 กิโล jauv yangh. วิดีโอ วิดีโอ ไปเลย หน้าเลย ไปหน้าเลย ไปหน้าเลย โค้งแล้วครับ โค้งแล้ว โค้งแล้ว โอเค แน่นอน มี กันทศรี บ้านสะปะตอง พ่อบุญมี กันทศรี บ้านสะปะตอง ท่านต่อไปเรียนเชิญ เดี๋ยวยุ่นสลับนู่นเอานู่นดูน้องอยู่ พระน้อยวัดดงบ่างิ้ว วัดดงบ่างิ้ว เป็นเจ้าผู้คือสามเณรทุกคนทุกองค์ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ทั้งสองท่านได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ก็ขอให้มาปันปอนอำนวยปอนให้กับญาติพี่น้องลูกหลานท่านผู้เกียรติทุกท่านได้มีอายุมั่นยืนยาวเหมือนกันเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอายุสมบูรณ์